Malawi makamaka kuti mwambo uyende motani komanso ngati pali zina zosintha ndiye kuona kutsogolo kwathu akunkuyu ndithu afika kuti apereke update kuti pano zachitika njiyani kufika nthawi ino komanso kuti ngati pali zina ndi zina zomwe komiti yakambirana komanso ngati pali zina ndi zina zomwe zasinthidwa monga momwe akumanenera kunkuyu pafupi kuti zinthuzi zizisintha zinthuzi zizikambidwa ndithu ku komiti ndipo pali kubalalika taferedwa tagweredwa zovuta ngati dziko ndiye mwina ngati pali kusintha azitifotokozera ndiye pakadali pano kunkuyu ayamba kuyankhula mwina mwansangansanga pangira masiku ose apitawa itatigwera ngozi imene inachitika mdziko muno imene inatenga miyoyo ya abale athu okwana 9 kuphatikizapo wachiwiri amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima komanso amene adakhalapo first lady wa dziko lino Mayi Patricia Chanel Dzimbiri. Timafuna kwa lero tifotokozere motere choyambirira jakuti matupi abale athu ena onsewo okwana 8 ndiye kuti tikuyankhula pano ayikidwa m'manda kumadera kwawo. Tinayamba lachitatu lija pa 12 ndi thupi la Mr. Abdul Lapukeni amene tinawaperekeza ku Mangochi. Komanso lachinayi ndi limene abale athu aja amene amagwira ntchito ku polisi atatu anaperekezedwa uko ku Ntchisi, ku Kasungu komanso ku Lilongwe. Komanso mbale uja amene amagwira ntchito ku zaumoyo chimodzimodzinso anaperekezedwa. Ndipo dzulo abale amene amagwira ntchito kuja ku MDF atatu ndi amene aperekezedwa, ena ku Cholo, ena ku Zomba, ena ku Mangochi. Ndipo dzulo lomwelo ndi pamenenso anaperekezedwa mayi wathu Mayi Patricia Chanel Dzimbiri ku Balaka. Tithokoze mwapadera kwa a president opuma Mayi Joyce Banda chifukwa nakhala nawo kumwambo umenewu komanso kuyambira madongosolo ena onse. Ma cabinet ministers anakayimirira president kumwambo onsewu komanso ma MP olemekezeka. Tikupitiliza kupepesa mabanja amenewa popeza kuti izi zimakhala zosautsa amene zatigwerera sizinakonzekeredwe nkutheka kuti poperekeza abale amenewa onsewa mwina pena taphonya tizingopempha kuti mudzitikhululukira chifukwa ma programu penabe zoda kusintha chifukwa cha mmene zinthu zake zagwera. Tithokoze anzathu aku Sunset Funerals chifukwa chotisamalira abale onsewa komanso tithokoze aku Destiny amenenso anatengapo gawo lopereka mbali ina komanso tithokoze madotolo kapena kuti ma pathologist amene anagwira ntchito yopanga ma autopsy kapena kuunikanso matupi abale athu onsewa kuti tikhale ndi chithunzi chenicheni cha mmene zinthu zinachitikira. Tithokoze aja MDF komanso a polisi chifukwa cha mmene aperekezera abalewa. Tatsala ndi mwambo waukulu kwambiri operekeza amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima amene kuyambira dzulo monga mmene tinalengezera motsogozedwa ndi President Dr. Lazarus Chakwera thupi linakatengedwa kuja ku mortuary. A president anatiperekeza mpaka ku St. Patrick's kuja ku area 18 ku Chalichi kumene kunachitika misa dzulo. Kuchokera kumeneko thupi linatengedwa molingana ndi kugwirizana ndi akubanja kupita ku nyumba ku area 12 kumene usiku onsewu thupi linakhala lili kumeneko. Ndipo kummawa kuno tili kuno ku nyumba ya malamulo kumene a president a dziko lino Dr. Lazarus Makatha Chakwera anatsogolera mwambo opereka ulemu kwa
wachiwiri wawo amene watisiya. Mmene unena pano ndiye kuti thupili lili kuno ku nyumba ya malamulo kumene Amalawi kuchokera mbali zonse akubwera kumadzapereka ulemu wawo kumene kuti kudzaona nkhope. Thupili likhala lili komwe kuno lero mpaka madzulowa pa 12 koloko tikuyembekezera pakhala misa ndipo 6 koloko tikuyembekezeranso kuti pakhala misa ina. Kufikira padakali pano tithokoze Amalawi Defence Force chifukwa cha mmene atengera mwambo upeza kuti ndi state funeral, komanso tithokoze a Goodwill aja chifukwa cha ntchito imene agwira. Tithokoze St. Patrick's komanso ku office ya Vice President kuja ku OPC, komanso tithokoze akumabanja kwa Chilima komanso kwa Valera chifukwa cha mmene tikugwirira ntchito mopatsirana. Mawa limene lili Sunday a president abweranso kudzatitsogolera mwambo onyamuka kuno kupita kuja ku Bingu National Stadium. Ku Bingu National Stadium kukhalanso mwambo umene aliyense alomasuka kupita nawo kumeneko. Kuchoka uko tikanyamuka kupita ku Nchewu. Panalibe dongosolo lakuti tikafika ku Nchewu pakachitika china chilichonse, koma padakali pano pabweranso misa imene ikachitike tikafika ku Nchewu. Izi zikuchitika mogwirizana ndi akubanja amene aunikiranso kunena kuti kuno ku St. Patrick's Parish imene kunachitikira mwambo wa mapemphero ili mu diocese ina. Tsono mmene akunyamuka kuno kupita uku ndikumva zoti apatsirana ndi diocese ya Dedza kumene nsipe ikupezekamo. Pochita chimenechi nawonso akafuna kupereka ulemu pochita misa, ndiye kuti kukakhalanso misa tisanapitilire kupita ku nyumba kumene tikasunga kumene akapumulira usiku tisanachite mwambo wa kuyika m'manda mande. Tikuyembekezera alendo amene tikuyembekezera malinga ndi mauthenga amene tagawana. Tili ndi mafumu akuluakulu ochokera ku Zambia kumene kuti madzoti kumachokera mafumu monga Mpezeni. Tikuyembekezera chichewa china kuchokera kwa mafumu ena koma mwina mkati mwa tsiku mundipereka zimenezo. Tikuyembekezeranso kuchokera ku Zambia kumweko nduna ya za defense. Tikuyembekezera His Excellency Adriano Maleane amene ndi Prime Minister wa dziko la Mozambique. Tikuyembekezera Vice President aku Botswana. Tikuyembekezera Vice President a United Republic of Tanzania. Tikuyembekezeranso a Speaker a nyumba ya malamulo olemekezeka Osei K. Masa Bonju amene wa ndi Speaker wa nyumba ya malamulo kuchokera kuja ku Ghana amene abwere limodzi ndi olemekezeka Mavis Nkasa Bwadwo amene ndi Deputy Minister wa Foreign Affairs. Pamande menda ninere kandi mwambo umene ukuja ku Nchewu chakomera President Lazarus Chakwera kuti apatule tsiku la Monday pa 17 June kuti likhale tsiku la holiday kuti wina aliyense akhale ndi mpata wokuti akapereka ulemu kwa amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndikuthokozeni inuyo olemba ndi kuulutsa nkhani amene mukuthandizira kwambiri kuti uthenga wonse wa chimene chikuchitika ukhale ukutsatiridwa komanso Amalawi azidziwa zimene zikuchitika. Tiyamike kwambiri. Ngati pali china chimene malinga ndi mmene nunso mukuzungulirira kuti mukumakhala mukumva chimene mwina mbali ine ngafune kumvetsetsa za mwambo onsewu kuti kodi tiwauze Amalawi popeza kuti makutu athu akhoza kumva mbali zina kwina nkusamva zimene mukuona ngati Amalawi angafune kumva padakali pano zokhudza ndi mwambo wonse wa maliro. Ngati zilipo zimenezo mwina kudzera mufunso kapena kudzera kundipatsira noti kuti chakutinso Amalawi amafuna atadziwa mukhoza kupanga zimenezo padakali pano. Okay. Honorable Minister, then Dixon Kibwati Gondi kuchokera ku Zodiac. Kandi ndio kudza mwambo wa maliro umene ukhalepo kulolemba. Kandi ndio kudza kuti kodi
ndondomeko yake ikhala yotani kuonetsetsa kuti Dr. Chilima Pasitore mu oyenerera izi ndikulankhula fera zomwe zachitika dzulo ku Balaka komwe pamayika maisha ni udzimbiri kumene kunamakanso ngati kuti mali ngati kusemphana kubali ya zina zolankhulidwa kumeneko mutani pa nkhani imeneyi. Next the Mamumbira to ku West Radio. My next session is a so officer research patrol on kuti onali tempo kuti nduna ziwiri zisalekera mbali pakati ngati imeneyi. Mamumbira kutoka ku West mafuna ndiendo kutoka kumbali yangu ngati boma. Pali tempo kutoka ku chipani cha UTM maana kuti nduna ziwiri zisalekera mbali pa mwambo umeneyo pamaliro. Letuza kuti lolemba mwina asafuna kuti akakhale nawo kumene kukachitika zinthu zosayimira ngati boma wakonza motani kuti upewe zinthu zimenezi. Ine ndine Franklin Mtambalika from Zodiac. Mwina mungongezera kuti taonanso masamba mchezo muli kalata kuchokera ku chipani china chimene chimachotseranso zipani zina zimene mwina atsogoleri samapita mmaliro. Zimene mwina zithabweretsanso mpungwapungwe pa nthawi ngati imeneyi. Mwina kuchokera kuboma zilo munafotokozanso kuti nthawi ngati imeneyi njofunika mwina kungolira zinasibwerewa moyo mungoti bwanji ngakhale chipani chikatsutse kuti chikalatacho sanalembe ndiwo zikoma. Zikoma kwambiri. Mwina ndiyambire lomalizali pempho limene takhala tikupempha nthawi zonse ndilakuti tikakhala kutaferedwa kapena kugwiridwa vuto linali lonse kaya ndimuje zinaliriza Cyclone Freddy chilichonse chikuti amalawa akulira tiye tidzidya limodzi tizikhala limodzi. Kalata yokuti choyamba ainiwo ake ayikana kuti siona ndiye kuti mwina singakhale chinthu chimene tidzichiyankha kuti akuti a Ford akudzudzula a DPP pa chikalata chimene chinatuluka padzulo kapena pakhalidwe losamapita kumaliro. Tinene kuti kupita kumaliro tikhalidwe la munthu. Ifeyo chimene tikulakalaka ndi chokuti aliyense alire nawo maliro. Tawaona Dr. Bagiri Muluzi khale kuti anali oferedwa mbali ina koma apezekapo pa chovuta chimenechi. Tawaona Dr. Joyce Banda anakapezeka ku Balaka kuja komanso lero lino tinaona alipo mpando pa nyumba ya malamulo pano analipo kumochali dzana lija. Tawaona Kumbo Hastings Kajala anali pano. So pempho ndilongoti tiyeni tiyime limodzi komabe pazamakalata amene akhonzooneka kuti ndabodza pempho lomwe lijanso tiyeni nthawi inoyo tisafalitse mauthenga abodza chifukwa ina ikhozokhala ndi kalata chabe koma zina zikhalanso ndi nkhani zina zimene mawa zikhoza kutipatsanso milandu chifukwa zonse zimene zochitika pa masamba a mchezo kaya zolembalembazi ndi zina zoyankhula ndi zindoti zimasiya rekodi imene mawa wina akhozofuna kuti akalongosolere nzake kapena kuti wina atadandaula. So tipewe zimenezo. Nkhani yokuti nduna zina zinapemphedwa kuti zisakhale mu komiti ndinanenapo kuti komiti anakhazikitsa ndi a president poganizira ntchito zimene zikufunika kuti zigwirike ndipo yang'anira ntchito zimene zitagwirike mu komiti imo mwachitsanzo ndipereka nkhani ya kufalitsa nkhani kuti anthu apatsidwe uthenga wa zimene komiti iyo ikukambirana ndi mapulogalamu onsewo ndi chifukwa chinawakomera a president mu komiti imo mukhale nduna yazofalitsa nkhani kuti zimene tafalitse zichokera ku komiti iko ndipo zikazionera komweko ndiye kuti mmene upeze mulandu nazofalitsa nkhani a principal secretary akumeneko mwapeza kuti ali mmeneko chimodzimodzi poyang'anira kuti pafunika nkhani zokhudzana ndi zaumoyo anthu asamalidwe bwanji nthawi imene tikudutsa mu zonsezi ndiye kuti nduna ya zaumoyonso ipezeke ikhale nawo mu komiti imeneyi tipezeka ndi abale ochokera kumene wakunjangalaja ndalengezaji kuti kukubwera ndani ma vice president ena otero onse aja adzera ku ministry ya foreign affairs ndiye kuti nduna imeneyinso ikhalemo mmenemo
nanga mwambo uwu akuyendetsa ndani state funeral akuyendetsa ndani zathu Malawi Defence Force mabungwe azachitetezo amenewa Malawi Defence Force mupeza soda polisi ali gawo lawo ndiye kuti amene akuyendetsa chimenecho cho nduna yawo anaona president chanzeru kuti ikhalenso mmenemo koma kunena zokuti wina achotsedwemo zimenezo sitingayankhe ndife nchifukwa ikhale padzana paja funso limenelo tinalisiya pambali komanso ndinafotokozera kuti madandaulo ngati amenewo tili ndi platform ina imene ili ndi wina aliyense kuphatikizapo kuchokera mbali zonse zimene zimadandaulazo amene ali represented mu committee imeneyo. Funso lokuti kodi tionetsetsa bwanji kuti pakhale kulira achilima mwamtendere potengera kuti kunja kuno kwa ndale ndi mafotokozera pa dzulo pene paja kunena kuti nthawi inoyo anthu amakhala akulira ndiye kulira anthu amalira mosiyanasiyana olira samutseka pakamwa koma ndinafotokozanso kuti tikatha kulira pamakhala kusesa zimene zachitika mwazitchula ku Balaka ndi zinthu zosakhala bwino chifukwa chakuti pa nthawi inoyo tonse tikulira koma wina akapezera afuna akachite ndale pamaliro ndi zinthu zosakhala bwino chifukwa choti zisokoneza chimene ngakhale mwini wake adakakonda chifukwa we know Dr. Saulos Chilima as being munthu amene anali wamtendere munthu osakonda chipolowe sitikukhulupirira kuti adakakonda kuti pamaliro ake pakapezeke anthu akukhulana chimodzimodzi mayi Patricia Shaniu Dzimbiri amene tinaona chikalata chimene analemba okha cha zimene amafuna zidzachitike pamaliro pawo sitikukhulupirira kuti adakakonda kuti pamaliro pawo pakakhale phokoso la mtundu wina uliwonse ndiye zachitikazo zosakhala bwino koma ifeyo kugwirizana ndi anzathu azachitetezo tiwapempha kuti aonetsetse kuti wina aliyense wachipani china chilichonse akathe kulira maliro awolemekezeka Dr. Saulos Klaus Chilima koma zikatha zonse fa zonsezi chauti atitsogolera zitha tikhala nawo mabala koma tiyenera kumanga dziko nkumapita chitsogolo andi ife tikukhulupirira kuti President Chakwera akhalabe kholo la wina aliyense tikukhulupirira kuti kulira uku tikapitiriza kulira ukafikapo kuti tiyeni tisese tiyeni timete ifeyo tikukhulupirira Chakwera ayimirira ndi kukhala tate kwa anthu akwa Chilima ayimirira ndi kukhala tate kwa anthu akwa Valera ayimirira ndi kukhala tate kwa ana onse a UTM bambo awo tikukhulupirira kuti akhala Chakwera chifukwa chakuti akudziwa ubale umene Chakwera anali nawo ndi mng'ono wake amene wachoka Dr. Saulos Klaus Chilima koma tiyeni tipemphe kuti tilire malirowa mwabata ndi mtendere. Ndibwereze kuti programu ya lero nujananenera pakhala misa pa 12 kolokopa kuchoka apo 6 kolokopa pakhalanso misa ina tupirikhala pano usiku makwaya akhala kumayimba mu chamber ya parliament mawa president atitsogolera ulendo kuja ku Bingu National Stadium kuchokera kumeneko tikhala pa ulendo upita kuncheuko pakakhala misa ndipo after misa imeneyo tikasunga thupi kumeneko mawa wa Monday wakhala function imeneyi yoyika maliro wa manda. Ndafotokozerapo za abale amene asunyeza chidwi takhoza obwera tili ndi ma confirmations ngati Uganda aja pangofema kufika lero aku Tanzania aja tikuyembekezera so mafika lero ena aja amene ndafotokozera ni ma indications okuti akhoza kubwera kudzakhala nafe lolemba anthu onse amene amagwira ntchito ndi kupanga zina a president apereka mpata okuti asagwire ntchito kapena kuti akhale pachuti kuti akhoza kudzatenga nawo gawo kupereka ulemu ku mzimu wa Dr. Saulos Klaus Chilima. Funso lina mwe? Okay. Ine ndo singakunda kuchokera ku Mzati Radiant TV
tikuzindikira kuti ndithu zovutazi ndithu zaboma kapena kuti state union pali anthu mwina maliro osiyanasiyana amene akufuna kuchitira nawo umboni ndithu tsiku limeneli. Mwina ngati boma mwakonzako madongosolo otani kwa anthu ena amene akufuna akapezeke kumaloko pali mayendedwe kuti ndithu amene aperekedwa kutenga anthu maliro osiyanasiyana amene afuna akafika kumeneko? Ndizoona kuti maliro ndi a dziko lonse, ndizayidziwikire kuti amalawi onse 20 million sangakapezeke ali malo amodzi okalira maliro, koma pakhala ndondomeko zokuti aliyense akhale ndi mpata akhoza kulira nawo maliro. Kwa amene sapita kuntcheu ndiye kuti tikhulupirira ngakhale inunso anzathu amakanema ndi mawayilesi mukhale muli kumeneko kuonetsetsa kuti amalawi amene ali ndi mpata okhala ndi kanema akhoza kumaonerera. Tikuyerekezabe chiyerekezo chokuti mwina tikhoza kuyikanso makanema akuluakulu m'madera osiyanasiyana kuti zimene inu mukulutsa kuchokera pa makanema anu tikhoza kuyika zimakanema zimenezo kaya ndi m'malo mwina mkati mwa matawuni kuti anthu akhoza kutsatira mambo amenewo. Zimenezo tidakazikambirana poyang'anira kupezeka kwa equipment komanso ma resources. Koma komiti imene tili nayo mmenemo muli aza transport andonawonso ali momwemo mujanna fotokozera pete tafune chinthu china tinaonetsa kuti a president ali pakhale oyang'anira zimenezo. Ndi kumabanja onse amene anataya abale awo aja a president ananena zoti kupezeke mayendedwe onyamula abalewo komanso achibalena komanso kupezeke chakudya khomo lina lililonse. Mujanna anena tsiku lina amati vuto limene likhalepo pa nyumbapo likhale vuto la maliro lokhawo. Ndi chimene chonso chimodzimodzi chilipo pa mwambo uwu wakuntcheu. Kotero kudzera mu transport subcommittee kuli dongosolo la mayendedwe amene akuchokera madera onse a dziko lino. Mbali zimenezo tikuyang'ana ngati boma kuti kodi ogwira ntchito za boma amene angafuna akapezeke kumaliro ndi ndani, komanso mukuzindikira inu kuti Dr. Saulos Klaus Chilima anali president wa chipani cha UTM. Kotero kudzeranso komitiko pali chilinganizo chokutinso amene amatsatira chipanicho a president anakondetsetsa kuti awathandizire kuti akhoza kubwera nkukapezeka nawonso kumwambo umenewo. Sizingatheke mwina kukhala wina aliyense komabe dongosolo kuti amene angasankhani kuti apezeke akhoza kuchoka m'madera osiyanasiyana kuti akapezeke nawo kumwambo umenewo. Ndikukhulupirira kuti tikhoza kuyimira pamenepa pakapezeka zina zokuti tifotokozere tikuitaneninso kuti tifotokozerane zimenezo. Koma ngati patapandopezeka china ndiye kuti tiyankhula nanso mawa chauta akatisunga. Ambuye akudalitseni. Ndithu umo ndimwo tatsirizira pano pa msonkhano watola nkhani omwe nduna zofalitsa nkhani komanso mneneri wa boma Moses Kunkuyu amachititsa nkhani zomwe adabweretsa makazikulu ndi nkhani yokhudza zomwe ku komiti agwirizana komanso zomwe mtsogoleri wa dziko lino wavomereza maka nkhani ya lolemba lomwe thupi la Malemu Chilima likuyembekezeka kukalowa m'manda kuti mtsogoleri wa dziko lino wavomereza kuti tsiku limeneli likhale la chuti kukhale holiday ndithu kuti anthu adzathe ndithu kukwanitsa nawo kukafika pamwambo wa maliro umenewo komanso anthu adzathe ndithu kukwanitsa kutsatira tsatane wa zomwe zizachitika kumwambo umene wa maliro kuchoka m'makomo mwawo. Afotokozeraponso kuti pakhale dongosolo loti mwina ayike makanema akuluakulu mu mzinda kapenanso mizinda yosiyanasiyana kuti anthu adzathenso kukwanitsa kupita kumeneko ndi kumakaonera. Koma sadatsimikize zimenezo ati akukonza kuti pakhale dongosolo limeneli kuti mwina makanema akuluakulu ayikidwe ndithu m'matawuni mu anthu adzapite zomwe tikumaonetsa pakanema anthu adzikatha kukwanitsa kukaoneranso zimenezo mtawunimo. Afotokozaponso kuti boma likukonza kuti anthu otsatira chipani cha UTM akhale ndi mwayi opita nawo kukakhala nawo pamwambo umenewo. Pa nkhani ya zomwe zikuchitika kuno nkufotokoza kwawo amapereka update ndithu kuti
mtsogoleri wa dziko lino adatsogolera anthu kudzaona nkhope nyumba ya malamulo muchembamu, ndipo anthu osiyanasiyana pakadali pano akulowa ndithu pang'ono-pang'ono nawonso akuona nkhope, ndipo afotokoza kuti kukhale misa ya maliro nthawi ya 12 o'clock masana, ndipo akatsiriza pamenepo pakhalenso misa ina ya maliro madzulo nthawi ya 6 o'clock. Koma pakadali pano anthu akulowa ndithu pang'ono-pang'ono, amene ali ndi mwayi ofika kuno akulowa pang'ono-pang'ono ndithu nyumba ya malamulo kukapereka maulemu. Nkhani inanso yomwe amafotokoza ndiyokhudza zomwe zikachitike anthu akakafika ku ntchewu ati kumeneko sizikayenda momwe zimayendera kuno kuti a St Patrick's kukayendetsa mwambo akuti chifukwa kumeneko ndi ngati gawo lina la mpingo ndi kukakhale ndithu misa yomwe ikachitike kumaliro yomwe ikayendetsedwe ndi agawo la kumeneko makamaka ochoka kudedza. Ndiye afotokoza kuti akhalenso ndithu akubwera pano kumadzapereka tsatane ngati pangakhale zina zosintha kaya programu ndi yomweyo. Koma mkunena kwawo akunkuya kuti mawa lino thupi la Malemu Chilima likuyembekezeka kuchoka kuno ndikupita ku Bingu Stadium komwe Amalawi onse akuloledwa ndithu umeneko kuti akapereke maulemu. Ndiye afotokoza kuti kalero akhala kubweranso kuzapereka update ina, koma ngati sizitero mwina mawa ambuye akalola akhalenso ndithu akubwera kudzapereka update ina kuti kodi mwambo wa maliro ukhale ukuyenda motani. Ndiye tikadali kuno ku nyumba ya malamulo tikhale tikupatsirani tsatane wa zomwe zichitika kuno. Koma bwanji pakadali pano tikuperekeni omvera komanso nonse omwe mukuonera Kanema wa Times ku Blantyre tikhale tikubweranso kuti tikupatsireni zochitika zakuno ku nyumba ya malamulo pomwe anthu ochuluka akupitirira ndithu kuyima pa mzere kukaona nkhope ya Malemu Saulos Chilima. Kuchoka kuno ku nyumba ya malamulo muli ndine Kathe Maulidi, nzanga Blessings Mpinganjira, komanso nzanga pamakina Malenga Chiyenda, Khumbo Kaliwo, Henry Chulu, komanso Hayden Chilemba. Tikhale tikubweranso ndithu kuti tikupatseni tsatane wa zochitika kuno ku nyumba ya malamulo. Koma bwanji pakadali pano tikuperekeni ku Blantyre.